Moni ndine Jackie. Lero ndikutengirani ku UK. Dziko limene lili ndi currency ya mphamvu pa dziko lonse lapansi, pound. Dziko lomwe anthu amaiko osiyanasiyana amabwera kudzagwira ntchito. Ku London akuti kuli zilankhulo zoposa 700 zosiyanasiyana za anthu osiyanasiyana. Lero kupita ku mzinda uwu otchedwa Oxford. Ku Oxford ndikotchuka ndi maphunziro, chifukwa choti kuli university yotchuka kwambiri yopambana, top university yotchedwa Oxford ndi ma library yake. Mzinda wake mabuilding yake ndi achikalekale kwambiri, koma ndi otchuka kwambiri ndi za maphunziro. Komanso ndikudziwa ndakamba mizinda maiko ngati Japan kapena Malaysia, maiko onena kuti amatchuka kunena kuti ziwembu kapena nditi crime ndi yochepa kwambiri. Koma Oxford ili opposite. Oxford kuyambira kale imatchedwa kuti kumachuluka ziwembu, kumachuluka zinthu zoopsa kwambiri. Ndiye pamene tikukamba nkhani yathuyi tatenganitu chakumwacho, tenganiso chomwera ngati chilipo, ngati palibe sugar tangomwani madzi, komanso tiyi amamweka opanda sugar ticheze. Uyu ndi Jorge Carreno. Ndikuti Jorge mene amalembera, mene amachitira pronounce, koma spelling yake imakhala ndi J yo amamuti ho, amankangata kumuchula ngati H, anthu aku Spain. Jorge analochokera ku Spain, ndipo mu chaka cha 2021 anali zaka 30. Jorge anakumana ndi chibwezi chake mu 2017 ku Spain ko, ndi pamodzi anagwirizana zoti asamuke abwere ku UK. Ndi anasamuka anapita ku UK 2019. Atafika ku UK chibwezi chawo sichinakhalitse, chinatha. Koma amachezerana abe bwinobwino, sichinathe molakwika, ayi chinatha bwinobwino, analaka ndali ma friends. Jorge amagwira ntchito yake, basi anali mnyamata basi ongocheza ndi anthu wa life ya simple ina yake, anali ndi family yake kwawo ku Spain, amamukonda, amayankhulana tsiku lililonse. Anali ndi gulu la anzake, anali social kwambiri, anali mnyamata odziwika ocheza. Ndi mu 2021 tsiku linake mu July ananyamuka, anapita out usiku ndi anzake. Anapita kukadya, kumwa pang'ono, sanaledzere, anali bwinobwino. Koma anasiyana ndi anzake aja kuti afuna kumapita ku nyumba, koma anasankha kuti ayenda pansi. Ndi atayankhulana ndi amachita na message ndi nzake wina, ndi nzake anamuza koma iwewe kuyenda pansi chifukwa chani? Ku Oxford ndikuopsa, kuli mbiri yoyipa kwambiri, uwene umachita mantha usiku. Ndi Jorge kuyankha kwake anangotumiza emoji yoseka, nkumapitiriza kuyenda ulendo wakewo. Mamawa pa 26 July, munthu wina amadutsa pambali pa mtsinje. Anapezeka kuti anaona munthu akuyandama m'madzi muja, ndi anayimba foni ku polisi. Apolisi anabwera, anamuvula munthu uja, anapeza kuti anali Jorge uja. Mamawa wake kuti watani wapezeka akuyandama m'madzi. Pamutu pakepa amaoneka kuti ngati wakhomedwa pamutupa, komanso aoneka ngati kuti so wakhikidwa pakhosi, kuti wachitidwa strangle. Penanso kuoneka ngati kuti wangomira. Ndi apolisi zimavuta kuti adziwe bwinobwino kuti munthu uja chamuchitikira ndi chani. Ndi anayesera kufufuza, panalibe information ina iliyonse. Ndi anayamba kuyang'anayang'ana ma CCTV. Ndi ma CCTV yake amene anapeza ndi awa. Apo Jorge uja akuyenda kuchokera komwe anali kuja kukasangalala ndi anzake. Ndi amatenga maklip osiyanasiyana amene anamujambula misewu yosiyanasiyana. Apa akupitirira apa akuyenda, koma anataya wallet. Sanazindikire kuti wataya wallet. Kenako anaonekanso akudusa kunsewu kumbali uko, koma sanaione wallet yake. Nde apa pali munthu wina wacho wachilendo amayenda zake, sadziwika kuti ndani. Munthu wachilendoyo wavala chijaketi cha hudu yake ndi mask. Naiso angozungulira. Apo
munthu wachilendo uja akadayendabe waonekanso apo anavala mask ndi chihudu chakecho angozungulira malo ake omwewo dera lake lomwewo. Munthu uja uyo akadayendabe ndi apo Jorge uja nayenso akuzungulira akuoneka kuti Jorge uja wasochera sakudziwa kumene akupita. Ndamangoti akatulukira street iyi akukapezekanso street iyi, akupita street iyi anasocherera samadziwa kuti akupita kutiko, samadziwa njira yakwawo. Napo Jorge uja akadayendabe uyo ndi Jorge imwe uja uyo anayenda ndi anayo kata anatopa nkukhala kaye pansi, anakhala kaye pansi watatopano. Munthu wina uja ngoyenda uja uyo akutulukiranso apo. Uyo akupitirirabe munthu osadziwika wachilendo uja ovala hudu yake akuyendapo. Apo pa nthawi inali mma 3 am. Napo munthu uja akadayenda koma akuyang'anayang'ana akuoneka kuti akumayang'ana anthu, kuyima kuyang'anisisa anthu. Dabwisa kuti akuyang'ana chana, kwayang'ana anthu kuti atani, kwayang'ana kwake kuchita kuyima nkumayang'ana anthu. Nde mosakhalisa munthu uja anapezeka kuti anayenda nkukampeza Jorge uja pamene anakhala paja, ndi akuoneka kuti wapita pompo ndikuyamba kuyankhulana naye. Anayankhulana pang'ono kenako ananyamukira limodzi kuyamba kumayenda. Kuoneka ngati akumulondolera kopita ngati kuti amuthandiza kupeza njira. Nde apolisi anatsatira foni kwinako kopanda CCTV, amatsatira njira yomwe foni yake inayenda, anachita track foni ya Jorge ija njira yomwe inayenda. Ndi njira iyi kuoneka ya pinki awa akuonekanso pena pa CCTV anaonekapo awa akupitirira njira ya pinki yonseyo kumene amamulondolera kumbalimbali kuthengo. Anakapezeka konseku pamene anachitidwira ataki, anakhomedwa pamutupa nkutayidwira m'madzi. Jorge anapezeka tsiku linalo. Nde kuchokera 2021 apolisi samadziwa kuti munthu amene yoyo anavala huduyo ndi ndani. Anayesera anatani sana sizinatheke, sanapeze information ina iliyonse chifukwa panalibe close up komanso anavala mask. Palibe wina aliyense amene amamuzindikira. Famene akuonekera mashadows ndi zovunda kuti munthu
mungadziwe kuti ndi ndani. Ndi kuchokera 2021-22 kunabwera foni kuchokera ku America. Foni ija anayimba ku polisi ya ku UK kunena kuti munthu akuyankhula naye kuti ndikuziwa amene anamupha Jorge. Apolisi nkumadabwa kuti ndi ndani, ndi munthu uja anapereka dzina kuti ndi Scarlett Blake. Ndi anafunsa kuti iweyo kuimbira ku America kudziwa bwanji? Ndani yoti anandiuza kuti anamupha, anachita plani. Ndi munthu amene anayankhula ananena kuti munthu amene wapha munthuyu ndi chibwezi changa, dzina lake Scarlett Blake. Chibwezi chathu chatha koma ndikusowa mtendere faita anandiuza kuti atani apha munthu. Ndi Scarlett Blake anali dzina lachikazi chifukwa choti anali transgender. Anthu aja amabadwa amuna koma nkumati amadzimva kuti ndi akazi. Ndi anadzisintha dzina kukhala Scarlett Blake. Ndi anayamba chibwezi chapa online ndi munthu amene anali ku America, nayenso anali transgender. Anali anabadwa amuna koma amadziti ndi wamkazi. Koma zokambirana zawo nthawi zonse ati zimakhala zokupha. Scarlett yo nthawi zonse amaneyo amafuna ataona kuti zimamveka bwanji kuti aphe munthu. Ndi kuchita practice anapezeka kuti anagwira mphaka wa aneba ndikumutani kumulowesa nyumba mwake ndikumucheka kumuduladula nkuchita dzijambula video akupha mphaka uja akuseka nkumati ndikulakala ntaona kuti ndingamve bwanji ntati ndimpange munthu zomwezi. Zonsezo amamutumizira ndani? Amamutumizira chibwezi chake cha ku America, chibwezi cha boss amazitenga zosekesa. Ndi video imeneyo ya mphakayo anayisunga mnyumba akuyankhulaso zimene zoti ndikulakala ntadziwa kuti zingamveke bwanji kumpanga munthu. Ndi akuti kenako date amakhalira kumakamba kuti koma ineyo funa ntapha munthu, ineyo funa ntapha munthu, mpaka kufika point yoti anakachira kugula chijaketi anavala chicha ndikugulanso nsapato maboots amene anavala tsiku limenelo special kunena kuti ndikufuna ndisake munthu mpaka nditani ndiphe munthu. Ndikuzungulira amazungulira ntawuni konse kucho mangu twalowera uko kunali kusaka anthu, kunali kumayima nkumayang'ana anthu, kunali kuyeza kuti uyu ndingamuchite overpower, ndingamuthe uyu. Ndi kuzungulira konse kuja ati kunali kuzungulira kufuna munthu oti aphe. Ndi anangochitika tsoka Jorge nthawi imeneyo wasochera wataya wallet sakudziwa kuti ali kuti. Nkuzangopeza kuti wapampana ndi munthu oti ali pakalikiriki akusaka munthu oti amutani amuphe. Ndi anamunamiza kumpanga ngati kuti akumuthandiza kuti amulozere njira yoti kumene ufuna kupita kudzere uko. Nkumpitisa chakumbali kuthengo kuja ndikukapeza kuti anamugogoda ndi china chake pamutu choti anachita uchikonza yekha Scarlett yo kunyumba kwache. Nkuwamugogodera pamutu nkumuponyera m'madzi atamukhikha pakosi pang'ono nkumusiya kuti amire. Atamaliza pamenepo chijaketi chomwe anavalacho anachitenga ndikuchitumiza ku America kwa uyoyo bwenzi lakero akuti kuti nayenso afire ngati kuti nayenso watengapo mbali. Ndi anachitenga chijaketi chonkuwatumizira apolisi kuti umboni wake ndi anaphadi munthu ndiye. Chomwe anatengera zaka ziwiri kuti aulule sichikuziwika kanga kuti anachita kudikira kuti chibwezi chithekayi. Mpamene apolisi anapita kukamugwira Scarlett uja, atamugwira anapeza di nyumba mwake video yopha mphaka ija ichonse anazipeza mmenemo. Anayesera kunamizira kuti yayi ndine wamisala koma sizinatheke. Anampanga sentence to life in prison komanso anamuzengaso mulandu wopha mphakawo umene usofa ndi animal cruelty. Anamuzengaso mulandu pa milandu yake sentence yake inaphatikizana ndiyo pha mphakayo ndiyo kupha munthuyo. Ndi zinezo ngodabwisa panalibe chifukwa sana mulakwire china chilichonse, munthu kungonyamuka basi kumayenda kuli kusakasaka kuti lero ndifuna kungopha munthu. Ndi mmene Jorge anathera. Nkhani yongomvetsa chisoni chifukwa basi munthu ongoyenda zake. Dziko likuli anthu oyipa basi. Olumene ankamanga Scarlett yo analibire tunazo ntchito ziyazonera kuti analibe chisoni, analibe regret, nkhope yake imene amapangira anthu ena kukhala ngopanda mzimu basi. Ndi imene ndi nkhani ya Jorge Carreno. Ndiko kwambiri.